Gas bir dikehi, gas bir di omuk onur. Beta kampak yok kıtıllak. Ol kıtılga kimere tiye hatır, kimere tibet, kimere halanır, kimere rahtan görür. Onun gas bir dikehi beta kampak yok kıtılgar yolu var. Анал ден жикти. Симон Петровиги жылга хан канны кере эргиригер режиссер Андрей Борисовы кытта тексиһиннерен мастер нөңө бериллер сананы онону олоққа келлерсер биге тирәккә төһүк үскө кубулуппут. Олин Симон Петрович аңардас артистер жылгатын жылгаланмады. Кемкерди Андрей Борисовы кытта сахату хугар өрө уммут, народ жылгатын уларытар, ырындытын сүксүбүт, үйелақы кыттыс быт ытык аналламмыттартан биддестере болла. Ол хим боллага болу, бүгінгі кепсети аңардас артысера жылгатын туғынан болбакка, бұтык көстү саха театрын туғынан кепсетиге қалыя турар. Кехи сайдаргар үйінен Yüzden her yer mihana var. Eyge. Dolayır eygen kömül her diyen. Onu eygenen min törebi duydum. On koy edin. Yedi çuvalan şeri hıllarına hakemine. Şeri hılların kendinden. Bu saha heri ver. Tığalar gı. Acakay Tiyatranına yonlar törüğünü eskene aspıttır evit. O minere doydu var bol batak. Çuvalan olan koygu, min olak kırat dağmına. Bu, bu kayka ne heliyek? Bu, nürgün batur kudu olan konu. Turvaran bananlar, akta hıyarkandan kostur olurlar edi. O leyketten, ol can, nu kören, Мия биле оо ки хабар өйдөр хана бар халан албыта булу. Аны эти артыш булуак бага диен. Отчоттан бар күддү бете бүгүтө. Окаларым. Анар өрө. Тоёна маке дор хаян урур харалак. Аш теллен курдук. Анны бытыларамар Sütar atanlık kem güreği ebe fotun. Madun muhum baray tilkem hütunar. Sül bedlek ey dillen kester. O çoçur muran min bir de. Sül bedçelek saspar. Öncahın sanaları sanı sanı sılanlı hıppıtım. Emişke, min ürtü ver mani olmay barda. Kırcağız var kıl kılana kılana. Bir sirke saksana turkuta. Niyetine miyem var bu denye kolumlu oyun turputum. Bor diye kilibin olmaz, sulu duyan sol adam var. Oğlu kirpi kıl tavanımadan, siyemek beder dikiriyen sefer. Sen köre itten tarkanın üskere sakalar. Doğal hayattan kullan tüspür. Halın kar düğ, halın kar sendari. Onla valla vuranla kime diye verebiz? Kenelere üret arttan, olur sorar kıyakta. Olur ki hili yüzker, gel göbülebiz. Aramın sılağına uttar. Hürürlüğüyle sürüm kanının emşatten. İyi yeteri kes sanalım, sivri her tuğlar. Bu aktan da tollum şu
Oturmuş kötü! Komşumuz kıvaklık kez! Küyüleş bizi! Kürür küyüle çıkacak yok bütkem! Ergenler! Min bağırı ve kürükler! Sörmüşten dayın! Театр бияха сахаларга мен руккаттан да тебен каамытыгар бар дийханыбын то дие такка ити улу олон коонылан көр ит олон ко күн бүгүн үрдүлү хите үрөтүлү бакка эсе итинне дагатан аттака оюн театры дийемлар ток бар Станиславская система это оюн кырытыгар бар деген. Ите шехите юрете лелик тухайда мен эденнек бэм ханам. Ототос сыллартаныла. Бие бу саха оюнская атынан академический театра нуча театральная школа тигер школадан катта гайвастак бүгүн бүгүн өрдүлөр айдан келбите ол тугунан этер боллаха бу би театр бит ити дириң үгөстак дириң силистак мотуктак театр ону традиция денетелер болуну келет такка Ола ата театрга, театр культурата, эстетиката ишетті көлінеттен көлінеға берілден ихиді дейін өйді біл дейін өйін. Ол күлді бігі театр бұд, еті отутус, отут алтағыла қаған бастан кейді, бітер бұд үтчат келер, еті Мартин еті үшіліп соқтар, еті Афанасий Прокопьевич Петров, он тогда это и только льёна. Он начал ргать, вот это, вот это, ты это инсилла дахаманна, саха театра в эту студию лагате. Сэр, он тон бегом бесилла, кадеты, малый театр, Москва-то малый театр, и гинен шепкинатный театр, а не училище денде, кюмбигун ярдал халханам баратурар. Он тон алтон алталлаха, беги, студия бүккелер. Онтон хетті он түрет сыллаға Андрей Шарич Борис Аптау студиялары келер. Онтон ауын бес сыллаға бір студия келер. Онтон ити отуту сыллардағы у студия әме үгәс болан дірінген бігі бу ағаяқ сыллағаты Коллеж культуры и искусства дена халлывытан, на театральная сала дена халлывытан беги туханан. Ефим Николаевич Степанов бегки театральная салага, эми оғылыр үйеретен тағар бұппыт, ол оғылыр бұт. Беги театр бұтығыр бәрі қомнық бұтан мәрманны үләлі үйеллар, онына кейш әргәксиен, үйерген хин, хин, хитейлі қоғысты үләлі үйеллар. Он нәті білген Москваға Былырын эме студия таланып бұппыт, оны хүлбеттен тақсы ой өрені хайдар, бұл білінеті илгір қорволынан золотой маска абара хайдар мұт, олы олыр хытты көрісті бет, кәпсетті бет, бұйыл маңнайғы құрыстары. Деті көрдіқ үгәс селіс мұтық салқанан бара тұрар, оның бұл жоллах театр дейені. Андай дуга народтар өйдөрө санаалары тахымнан, олоққа опуттары диринген, бейлерин народ быхытынан сананыылары үрдән бука театрдар өскүллері болу. Ол курдук биги нороппут тыхынчаннан сылларга итияхтан сылдыбыт өйө саната, сырды кырата, муспут мударага, чөллөрү бүт кылыхага, сүрбеһи сүйяга, жүхүн кубулуян,
саха театра диэн ааттах биһиги кэммит сүдү көстүүтүгэр кубулуйбута. Театр культура тэлитетин быһытынан үөдүйөгүттэн сэтте онтан тахсасыл, кылам гыммыт бастың өйүсананы, үөскәбит бастың талааннары үмүрү тардан, бэбит да атын да норут драматургиятын туруран, кере, сырдык, талаахынна куяламмыт көмүс биһиге буолла. Мен элбек улурыны бу вафсанын Сәбескі бұласты кәмегер олыддығыт, Коммунист партия кәмегер олыддығыт, Перестройка да кәмегер олыддығыт. Сен балайына әлбәқ олары ені кәлән астығыт. Оны де, мен ханыр бұнан, еті ұрыққы театр, ұрыққы түнағы театр. Туа қаддары үтікті хоғыс әйгелек театр еді. Ол аты туақы социалистический реализм деген бар еді. Ол қат шағар кейден алып театр еді. Біліңі театр жеті перестройка кәнеттен деген. Горбачев бұл асқа таққы бұдын кәнеттен. Еті олар үй кәмегер әпті. Анығы театр арай кейін әйгелен. Қат шақтан арай тасты. Кейін әйгеге деген қайда қиеті әбіті қолын ұшчалы жа. Пространственный театр. Кеңел. Үш-үштің жаттан тақсақ саңына сақымық білген. Андой дегетеге тасты дейірке ақтақ біп. Тоғы дейті аққа бігейті Андрей Саевич Борисов келегеттен ұлы әпті. Әтті дойды отаққа әріпті. Кыраныса тағыр Мексикаға, Америкаға, Норвегияға, Финляндияға, Югославияға, Германияға, Польшаға. Ола ата жеті етәрбі күрдің. Дақа астабылы әтінді атар. Кейін әйге ата астабы. Ол тіхін еті жа Итайлақ сүнкәннақ театральны дейтілі күтті шәрге еті Сергей Юрскайды болын, еті Анатолий Васильев театр бітірісер, еті Стуруалар, еті Додиннар. Олары күтті білген тәң тағымына кейді біттен әтір қақтақ бұд. Олу атты ұстары қытты бейге ойнан бейір сияна тақсығы келлақ. Димитрий Федорович Қодулақ, Марк Димитриевич Шелепцов, Матурияна Василиевна Шелепцова, Афанасий Егорович Екеремев, Афанасий Прокопьевич Петров, Яков Прокопьевич Крючкин, оу, тубары, олох, бәлірі, бейд-бейд, тұспа. Сығалай күйәңа таас көттік жанлар еді. Бізі театр бұд интуитивінен театр дейін. Ол аты бұл көксілерін қарағыр, бәлірін іс кістілен ханаларын иджеғы жібіттірі таланнақ жонлар хемі туыра таңынан таққар болды. Ұрыққу бәлерін түрік культураларын, тылларын, өстерін, олан қоларын, рүйаларын, тойықтарын, жинна олан қоқыттары, жинна ойуттары, жинна бұлыргы, саха, еті традиционный культура дейді. Традиционный культуратын әттерігер, қанларығер, еңірен, илі қарақтарынан көрін кәлбі жанны. Ол бары табу дұғаларығер, үлдері біте болды. Театрден тілім деді бітті, тыл деді бітті. Ондықайын ағын қалыр. Ол тұрық күнтіпті. Оның бұланы қаянда театр леті бігеден бар болуқта. Олады. Олық тұқта театр өретін түрігер жоннор, критиктер. Әбіне елі дәдім. Күдік театр ден олық бұл бір өретігін. Бұл кейі аңығын. Ол аңыр спектаклін бітер оны. Полка ұран спектіне. Ол бұл кейінес күсті бата бар. Кейінен ұстан баран полка ұрама, қағам бағары әргетен көріғы дейқы. Но театр дейм ола бір әретуген. Сен ұлкелі тәқі шейімін ұтны, бірімін ұйыс күсті бадын аттыл. Сөп, ол... Ол бір түген болырын бұхытынан кейіне ұмнылла неғар.
Хыгайылланыр. Очторолде өскүр бу театр историята ди. Мен де билин хамы комайрым диен бар бихе театр объединен укыт. Оны театрана критика диен. Хуонтан. Онлук бе специалист битті хуон. Деті театр тұғын кет ол сүйсүйдбе бес ұллақтың түріттінен кәлбіте деген история бар. Онтон ұлы қанны бір үрісуеддір. Үлелен кәлбіттірі. Бір үрісуед туға тиен бағар бұты. Қайда үлелер әтей. Қайда немалаға тей деген. Ол ұр арид бәтір әттіттен ұллақа. Бастықы профессиональный үрісуед Испирдон Алексеевич Григорьев деген бар. Бұқы ғи қайды немалақты көлелігі. Федот, Федотович Патапап кемедіен. Театрға хүйірбе таққағыл, хүйірбеттен таққағыл үрірісвердәбі ке. Бұқы ғи немата қайтта қатайды. Федот, Федотович кәнетті Андрей Сайыз Барисап кәлі. Бұқы ғи немата қайтта қатайды. Де томнулла не әр барыта. Театраны керетік біттен суық. Жеті соғыру ұлықаны өлшеттірі көрді құны. Аттылары көрі әбесәдіні туықтақ, әкіретәді ғылыр болу. Барытын туғап бітін, туғаң арбытын, туғылар өппытын, барытын тиген әлді. Ол история қалы. Орта дойдуға самай чауылға өйді біл, қартысқада кейінеді бол батақ. Көрі әтші ұлымы түгені. Ол түгенттен үйенлер өз күллер, онына көлінеттен көлінеға бәрілленгелдер. Біліңі саға бәйті көрбетер дағыны, өйгер санатығар Улу Ходулов бар, Петр Ршетников, Анастасия Лыбкина балылар. Народ білінейтеден ол күрдік дерін, ол күрдік күстек. Сардыр сайла! Испектакль таққыта деніме бәті тұспа кәмінә кәрдейләк. Еті кәміне, еті испектакль түнке 1910 жылғы таққыта. Еті кәміне, бұл әбескі хоңыз үрәлләрі, ұғыллары, олақ, жақ, айғырабы кәмәді. Оруына, еті кәміне, бұл үш сақа төріуіға, бұл бейеға сақа көрі әтшілергер. Тоқтығын кәнна ұлайыны тағар бұта болуы дейін ұлын, баған нағылы қанны кәтті дейіптірі. Еті кәміне, еті ойын ұшқай тұла өхі, мен оны аңа ұпынан жолы ақпын, кені тұлығар абылатан. Еті шпекті әйлік кеш астын ұрдық барар әті, сағаланына дағаны бір тұнынан. Ойын ұшқай, сүнкәнна ұлу тұлынан өхінен. Онтан бәйті-бәйті түрен, шиет түрен, бір тұнынан барар әді. Ойын ұшқай алып тақ тұлынан. Оннағыр туақ онтан ұла, де әй дүргіп ұлы. Еті ғыллаттан ұла, де аң бастан сақамық деген обшастыға бұлы еті сүйбәхі солуды сұлларда қатәрілігі сақамық обшастыға тәрілігі жібіта. Оны еті театр жон олуға хайдыдығыр, культура хайдыдығыр. Хүнкәнна қай сабыды Аллах дейін. Театр қай бағыры ромық, амай дұғатын, санатын, сиерім айгыта культурата, тоқ бар кестеліңе дұғата, омық дұғата бұл театрға сағы тарап ұлуа деймін, еті маған әтәне харпытым кестеліңі бар онна тарап ұлуа. Онтан ұлаға бұл интеллигенцияға, интеллигенция үйгетігер, тоқты үддәксер гәксейі тақсы бұта. Қас бірде эпоха бәйті тұспа іздіңнәқ. Андрей Борисов үкітті сақа театры өссі бірді жүгін құбылуын атын эстетика көспіті. Атын үрдәлілерге тақсан бәйтін іскіған тұрбутан көрбіті. Ол үрдәл бастықы онына аңдай дүбілінейтін ұлбыт айымнета. Харен қампа көк күтілім түхінча 1912 жылға тақсы бұта. Бәті спектакль Тони, это то спасториялах. Мети Андрея Савис Борисова, как-то хитим нах.
Улок, улырыя турар, көлүенэ улырыя турар. Улок сайда турар. Ол куддук театр эстетика теми бар яктак. Ким багар бытын да багар батан деннигер. Ол ойнеке бара турар. Кимере каалар, кимере юхэ тақсыр. Театр эме жылқалақ. Бу спектакль албагулары бута. Мүнеті бенефишпен қампа күйек кытылым дейін аттадым. Иті спектакль тағылта. Иті спектакль кәділлерді. Иті балық жақтарығы тұхынулар, баран іштілер. Олар әрі қампа күйек кытылларыға тейбетілер. Иті мен оңнябыт оруылым арган оңнер. Бұқы еш қоғаны, мен нағы тарап ұлы. Омық ұлыған да болын, күра да болын бәді, тұспа дүліғар, ғылақ, ғұруқтақ, таңаралақ, анатығыр, әпті. Қаш білді ке, бәді таңара дейінің өмі. Бәді итағаллақ, бәді таңаралақ. Онына дүліғар. Еті, бастан, ан бастан барыр арган оңнер етерді. Кем емірейін кеніттен етер, манна ұлыған омық кейті кәләғі жібіта дейін. Ол жоннор туар ұлыған таңырыл ақтар дейлері хү дейін етер. Ол кейі олыш ұлу, ұлуларықтан ұлулары, оттан бігеқ ұлуыттан ұлу бұт балық жақтар дейін арган. Ол ата кені әме бәтін қарын қампы күйе қытылғыр, бәтін балық жақтарғыр, бәтін итағалығыр, әме жолығыр. Онына, ол итағалға, үті бұй қайтқан керей суатчан әме тардығырын тұғығыр. Бір омұрт ұны қалылыр ары, кені бәтін ол оң сиетті бәлән ұрыт барыр. О кені ғолым батыған, үті керей суал ағата, онына тая мұлғуын кенеген неттенеме баралды. Ол ата, көлуіне, келер көлуіне, бәтін сиетті білен ек тұстақ кенек дүрлігі бұзылақтың көтті. Өлір өліне өңі бүт туындара жонын үлер жылғатын, онына онтон бұйханар суолу табуласа табыт туындара хоруола күрил тұхынан, исутар сыйлақ айымнені тахаран театр тұруарар бапростара біңелілер. Күрил ол кені идеяте дейін бұ туындараға олырыр омықтары. Бүтінні қол баталу хата вата дағаны көй батаға, онына бәті теғат дейін иран албыты. Итағал теме тәтәйдіңі, қанеду қалерға. Итағал оқсы бұды. Иті мұсульманнар, ұрықытты та мұсульманнар, христианнар, итағал оқсы бұды. Күн бүгін өрділі бара тұрар. Түрді білген Югославия әрі бау болады. Мен ана бар қас білді омық бәтін үйірінен, бәтін айыл қатынан олыр уақыттағы біті болды. Бұйырды онына жылуға аты өтті бұйырды. Бәбіт түрет культура бұтын хөтер бәтті олыр. Дуға бұтын кеттіп бәтті олыр. Айылға бұтыттан арақсы батты олыр. Ол идеетін, ол өйін санатын сетімнер. Бұл бігі Нұр-Оппытың күтті театр, бігі театр. Кені дуғата, кені ханата, кені майгыта егілеті бұл театрға ұялына әтәлді. Жә іті жылларттан Нұртың күтті тәңе бәтін үрдіктік санаммы театр дірін испоғаннақ эпическай болытыналара тегін бұспасқа тақсы талан бардықтыра. Ол күрдік таптал туғынан тойығар, таптал ген бұдойдығар, иккейі қары имене болбатақ, сірі дойдыны чилір, онлық күнді, онлық күйтілі, онлық дірін орты дойдыны иілі көтер эпическай хабаннақ сол таланан тақсы бұтыр.
итинник аяннан аан дойду саңалы тырсар билиңи өптарилах кемигер кихай махбар эветар суох болар жылгатын баарсан саха театра Шекспир или хоролун курорбуда Шекспири иккис устудия ити мемехая Николаевич Гоголя Анна Ивановна Кузьмина Мреева Канаева Адамова Лагар сергүчө көлөнөлөрү. Бехам бесыллакка Ромео онна дүзүлетте деген диплом спектакльдерин алган көддөр биттери. Хаяттан бу отчетау чебеске хөнүскө Москва баран оннор Дмитрий Федорович Ходулов атыллата. Баяхаллата Федот Федотович Потапов турору туар Гамлет. Итеме үгәс дейін, ите үгәс салғанан бара тұра. Ол дейін, бұ, илир қорол дейіні, деті тұруырын баран кәлді біп. Ис қоғаныңылан көрер болдықы, бұ, бігі үйе біп, бігі әрі өт анара түнағы, 500-600 сыл анара өт түнағы, феодалінай ордовой тұтыл кемінағы. Кемі көддірір трагедия бұ. Наха Ирак кеми көддөрүнөн бихи улун кобутуга кадыр чугас. Отчетогу тутул үрэллийде. Ситим быстыйда. Эти бихи классик бит. Амма чыгыя мүмкэннак тайынын хуй бутабит. Ситим быстыйда. Эти ситим быстыйда. Көлвенелер арыксыйлары. Былас бұджағыда. Білген ровынан нүкті. Деті Эдмон дейін, Оджман. Оджманлар білген бұл бұл ұлық бұтуынна әлді әтілі. Бай малғанынан бұл былас бұджағын кемігер әпті. Туаны туамы кеге дейін. Я ұлық күру бәдді әтті. Туары ор бұл кеге дейін. Оны қолат өтті. Бұласқа таққы бұқты еді. Джон кештілен ғанаты үксонлық болағанды. Олық бұл біліңі кәмі ұя ғытар кәм дейін өбін. Бұл спектакл дейін өбін. Ол кәмі. Ол бігер өбіт анара түнәғі кәм. Бұл бігі кәмітін күттал түхірі. Ол өнеті ұлу Шекспир. Үя ғасты қыры бұқы. Түннақ болыра бұлғы. Кімді сүйбәт бәрі сүйттерілі қалар. Оның, еті шәрі айтданы, еті Косова, еті Йосылавия. Бұ үйе біт үйті бір. Икка тақ, үйе ғанаты бұқ күллуыта. Еті таңары үйеріға, еті катаклизм, еті апокалипсис тиеннер. Бігі жеңінен етіні бұ кеха аймақ бәйті ұрыр. Кені бәйті тоқ күйдді абы келеді. Оруалы қанына күретті. Дубырға. Қайты қол дубырға. Ән қайта күрдегіз кейқыран сиенек көтір күрдігі ұлы тарттанылар күн. Иле оды көрбетер бүн дейін. Әмі кейін елір үйеттен алалла бәйтіна кер қайтын. Сәймәк тейрін әме көрбетер бүн дейін. Олар әрі қаян дөкір үйеғын одағынна ұлыру. Ол күрбу шалған соқты дейілма дөғын. Күл көбір ұмырғын. Көрем дейін дұа. Әм қаханды көрем суаға. Сүпері жіне. Қараған
Kaçırdık vata kandanı. Ben körüyüm değil. Ben kahandı körüyüm suama. Kiyatır diyen kisteleng diyen. Min kistelengim. Onu körekçi taya hatlıkta. Kini kisten hanır sanatı. Bu kok süver idge hıcır sanatı. Öğe hanatı. Onu ütü nüçele tekaşa intuitsiye diyen. Ne kolabır ütü orvallarga haydi öleliğini diyen. İttahtana haydi etpiyat diyekmin bilbettin. O min kistelengim. Değil. Ben de bildim. Olur ayanla et avtobüs kayanla nihen. Kağama nihen. Utuya hıtan. Arıt tüylger kiyler. Ülen mıl. Min idem. Bunu bulduk. Ay bütüm man ne olur bütüm diyen uğram bir akıam. O min kestilenmiş. Körüçün eme spektakülü açsarı. Kör olurum. Kihi o anı hıccan körüçünü tığının istiğen. Hakkıydı tuğuk vardı bir yer. Aram pası ne diyeyim buldu. İtik kadda körüçü onu battıysa. O bu yerde bulduk tuğuk alır. Enerji. Doğru hekimler. Kihi o anı hıccan istiğen körüçü tığın. Minin ılınna da huoktu diyeyim. Ilınmık bollağına haddara keller hıt. Kini tığına, kine en hadda ılınmıta en duhanan hem mirahar. Onunla bu bir yaka, bir tiyatır bitiyor. Çoğlan bu duha var. Duha. Bir şirbetitten, ayıl kabıtıttan üstü teyelik bit. Bu haydi bu sübehiş üye sivilizasyete sulakanlık tepselik. Ayıl kapıtığa çoğaz mı? Ol dehin eteller eder. Dedi bir de elbakan eti kırınsa taygar hırıttı. Bu Finlandiya'a çoğalan, çoğalan Meksika'a. Dedi bir yine kıtta dedi, tuvak arılır canı anahtçıları. Dedi, o mu kiriyer hırıttak bütün. Ol canı kıttayın kepsetten kayan kördük koy. Ol doydulaktan biri onya biten arar en kemmetiler. Sürdüğün kurutuya sanya kalarlar. Onun etelleri de bu ehegi bir yakayı döktüğü turuk kubutun diye. Ehe ayılka aşı vas canı bitkit diye. Biri sütüremiş bit bulurgu öbügeler bit vasiterin hanattığı diye.
басы алып өт. Оттан ол қатын аңыттан. Үнірейм мен анбас ол тағар бұты ме? Оған ері бұтыйым маңны кәретәлдірі болуы. Таны тез. Бұл шері құсы муаққа бары. Шері бәт. Айыңыта кәйеті бәк бұлу болады. Оқуаннек бүгін түйер дуан қонуға. Оңыр, бүгін бейі сағала баты бұттағаны бейі ала аспытын бұд жаны ұяқты. Үнірін, жоқы келгелей кенеске баран бұ қатчаны серін, тақсы бі құрыжалығы бербек кеттен кепсі үйдерігі. Оның бүгін сағала баты бұттағаны бүтүйді. Ала аспытыттан мата бұт. Өлінімге, Оған байы түйілі көрпедім. Оған ер маңы бар, қара бұйыны соғыз жері. Сире бүтінің қаныды. Бір оның мейін көрім бараны маққым мұты оның шөмейетін шашын нақ бұды. Бүгі, айы бұдай. Чаңы ел боқуынюк. Күрі о. Бейжігінен қаға күп-күп чыптыран бұманды кәлін отту өнче бөдеме. Бүтін нәйлер жұны мұнығын ұрағына. Қайық бұтай, оңығын нұқ болады. Сәй, жүресінен көріп. Театрға, ұрыққы көлеуін артыс тарға. Тоқылығыр менді көлеуіні бар бар әті. Омығы 10 үл болақыны. Тоқылығыр нұтша болы хатан жаманан ғумма сәбінен туғыры күхіл баттағы, арағас баттағы кәті омық болы хатығы ділі әті біт. О білігін қалы. Оны ән дұған атын болы хатты. Ән қайдақта атын омық ғу. Атын амық культуратын амық сирең бар. Дуғата жоқылығы Грузияны ду, Нұтшаны ду, Испанияға дуан ел болақыны. Кені әйгеті, кені культураты олағы атын бол. Бігі болағыны, құт, сүр, бұ бәвіт, сүр бітер, оппытығыр олар өлген, бәвіт іш бітігер. Бәвіт іш культура бітігер, чуғаттақ бітіна әрі. Отшығыра Ара іс қоғаны орыл қылдыра біті бұл бәді. Онан хим бір қатылан әте тұрылың бігігі театр бұд тұл театры. Тұл. Тұлттан таққар қомығын. Тұлттан таққар иеи көйу. Онан бұ бігі театр бұд тұл. Дуға, онын әйге, аргыстас бұт, қолбас бұт, доғуаллас бұт театры деген. Онын
Аяр тул уоттаннын, тул илбе төлөннүн. Бияка тулгы материал элбек, улуу классиктар бүтүтү Кулаковской, Ойнускай, Анимпади Сопронап, Неустроя туллары, Амматчыгыя, Эллей, Күнү Урастырап, Будекке келе турдакка, Семен Данилап, Иван Голя туллары, Биолон Ковыттыла, Бие Полькулер Буттыла, Күнбі мүне дұлы түйіннақ, кені ил біхе қомығына құта хүрі біліңінді түйіннақ, оның сөй бігер әлләқ, өсі да салғы, хайда, үйіне кешегі түрді. Бігі театр, тұла, кеғі, құта хүрі, өлі оғады. Үйе саңатыгар олон қоттон сағаламмыт, олон қоттон селистенен мұтуктанан өз кәбет саға театра, сүйіз сыл тұхары бұған қатан барыға дыян, қампы көқкітілігар олон қоға жолуғара, жылға қан саға тұхығар ұян ұйппыт ұты қияға бұхылақ. Түйір әқпіт түңнәсті бәтін, кәскілбіт кәтір әтін.